Прайзына изеннер, піс узаратчабыс хакас тілінің уроктарын, сыныхтабызарбыс ибдегі тоғысты. Проверим домашнее задание. Домашнее задание. Ну, давайте, Наталья, мы начнём с вас. Сейчас я тут включу демонстрацию экрана. Так, я скопировал текст Натальи. Вот он. Наталья, сейчас вы прочтёте, ну и мы с вами будем сейчас поправлять тексты. Хорошо? Че. Так, кӧрінче, кӧрінче ба? Я, кӧрінче. Ага. Кӧрінчем. Син хаҷан Хыдат чирінзер парарзың? Ты когда в Китай поедешь? Прай мағат, я. Хыдат чирінде ниме идерзің полар? Что будешь делать в Китае? Ага. В Китае что делать будешь, да? Будешь, да. Вот, в принципе, всё правильно, только вот этот полар можно убрать, он тут как бы не нужен. Вот, идерзің, что ты будешь делать, уже включается в этом глаголе, в глаголе ит, да, син идерзің. Хыдат чирінде ниме идерзің? Чахсы. Кізі магазинзер парған ма? Человек ходил в магазин? Кізі магазинзер, ну, да, парған ма, ну, г тут я поправляема. Кізі магазинзер, г, я. Магазинзер парған ма, прай орта, тут всё правильно скоррелировано. Чахсы. Тоғыста. Ой. Ага. Азырабам я написала. Ага. А вы как хотели? Азырабинчам. А, вот. Азырабинчам. Азырабинчам. Ну, в голове-то так. Так, теперь запоминайте. Азыра, азыра, вот. Азыра — это когда вы хотите кого-то накормить. Вот, ну, азыра, вы накормите. А есть ещё второй глагол азыран. То же самое глагол, это азыран, сам ешь. То есть поешь сам, азыран. Вы какой глагол хотите употребить? Если вы употребляете азыра, допустим, тоғыста, тогда азырабаан. Если кто-то не кормил кого-то, получится тоғыста азырабаан в прошедшем времени, да. Он кого-то не накормил. А если я, то тогда азыран надо использовать. То есть сам ешь или сама ешь, да. Мин тоғыста азыран. Азыранминчам. Азыранмаам в прошедшем, азыранмаам. Да, в прошедшем времени. А если в настоящем, правильно вы сказали, азыранминчам. Вы правильно сказали. На работе не ем. Вот тут правильно. Тоғыста азыранминчам. На работе не ем. Чахсы. Иирде 9 сағатта ибзер парим. Вечером в 9 часов пойду домой. Ага, вот смотрите. Парим или парам? Вот как вы чувствуете? Иирде 9 сағатта, всё правильно, да. Ибзер парим. Предложение правильно построено, но теперь как надо перевести? Если вы скажете ибзер парим, то это настоящее время. Я иду вот в данный момент времени, мин ибзер парим. Помните там? Ага. Так, а если в будущем времени пойду? Парам. Парам. Совершенно. Парам. Да. Иирде 9 сағатта ибзер парам. Понятно, да? Че, пілдістіг, алғыс ползын. Так, че амды Юля. Так, синің анда рабочий стол тимнеп салдың ма? Тимнеп салдың ма? Подготовила ли? Так, че, чахсы, нинҷе, улуғарах ит, улуғарах, побольше сделай, пожалуйста, чтобы видно было. Там Ctrl плюс можно двинуть, ну или так. А у меня так не делается. Да, по-моему, не делается. Почему-то. Минің пірле предложение. Хайт. Пӱӱн. Хустар ӱстӱнзарзар учуханнар ба? Птицы улетели на юг. Так, ага. Хустар, вы юг как переводите? Ӱстӱнзар? На юг. Юг. Да, юг. На юг. Ӱстӱнзарзар. На юг зар. Ӱстӱнзарых, наверное, юг, да? Ӱстӱнзарых. Да, ӱстӱнзарых. Рыхсар. Так, да, ӱстӱн сарых. Но смотрите, вот со словом ӱстӱн сарых, там ӱстӱ ещё вот вместо е ӱ пропишите. Я вот как-то вот, у меня логика, видимо, как-то по-другому работает. Дело в том, что ӱстӱн сарых, ну, сейчас уже принято, конечно, что ӱстӱн сарых это получается юг, да. Вот. Верхняя сторона буквально переводится. Сари — это сторона, ӱстӱ — вверх, верхняя сторона. Вот. Но мы понятие ӱстӱн сарых же мыслим по течению реки также, да, то есть в верхнюю сторону. Если взять Абакан, верхняя сторона Абакана куда она смотрит? На запад, по-моему, да? В сторону запада же, ну, как-то так. Ну, в общем, как-то вот с точки зрения географии, вот моя логика никак не хочет с этим соглашаться. Для меня ӱстӱн сарых — это север почему-то. То есть я по карте смотрю, всё, что сверху, у меня на Северный полюс направлено. Всё, что снизу, алтын сарых, для меня это юг. А вот тут у нас как-то наоборот это сделано. Ладно. Хустар ӱстӱн сарыхсар учухчалар. Ну, лучше будет ӱстӱн сарыхсар. Югсар. Югсар. Югсар, югсар, да, югсар. Хустар югсар учухчалар будет, да? Учхан. Учух. А, смотри, птицы улетели на юг. Хустар ӱстӱн сарыхсар учхан. В прошедшем времени как будет? Учхан, Учуханнар, учуханнар ба? Во, во, во. Амды орта. Хустар ӱстӱн сарыхсар учуханнар ба? Вот теперь предложение построено правильно. Ну, давайте, я тут много как-то чё-то лишнего сказал, видимо, ӱстӱн сарых. Но термин как бы он такой, он сложный термин. Но всё-таки, по-вашему, как вы бы сказали? Давайте вот так оставим, потому что если я скажу, на меня тут, короче говоря, все наедут. Потому что это с мировоззрением связано. Да, потом будут говорить, вот всегда вы там неправильно говорите, нехорошо так. Север и юг, да. И я буду нарушать общепринятые нормы хакасского языка, получится. Ӱстӱн сарых, ну, это юг. Так, да, пусть будет. Юг это, в общем, пусть будет. Я ещё раз для интереса с учёными нашими уточню. Вот, ну, у нас на работе ӱстӱн сарых это принято юг, ну, по карте, а я ӱстӱн сарых мыслю как север. У меня, может быть, голова не так работает. Так, че, анаң андар Евгений. Амох. Кӧрінче бе? Так, кӧрінче, я. Мин кичее Хара Тассар сағынғам парарға. Я вчера планировал ехать в Черногорск. Так, прай орта предложение. Так, амох, давай сейчас разберём. Мин кичее Хара Тассар. Давайте так, парарға сағынғам. Вот так будет лучше. То есть не сағынғам парарға, а парарға сағынғам. Вот это будет точно. Хара Тас пишется вместе. Хотя вот понимание чёрный камень, допустим, да, вот вроде, ну, принято писать вместе, в общем, Хара Тас, Черногорск. Мин кичее Хара Тассар парарға сағынғам. Я вчера планировал. А Хызыл Чар раздельно? Тоже вместе. Ага. Хызыл Чар. Орта хада. Син Сорыхсар айланчазың ма? Ты в Сорыхсар возвращаешься? Орта, син Сорыхсар айланчазың ма? Орта прай. Рика таңда Хыдат чирінзер учуғар. Рика завтра в Китай полетит. Да, вы произнесли правильно, но теперь по написанию. Тарика таңда Хыдат чирінзер учуғар. Ғ. Надо вместо двух х пропишите ғ. Ғ. Да, почему ғ? Потому что учух, да, оно озвончается между двумя гласными, между у и а. Учухар, как бы, да, должно быть. Учуғар, а у нас озвончается. Понятно, да? Почему ғ? Піс аалзар килдібіс. Мы в деревню недавно приехали. Да, мы в деревню только что приехали. Ага, піс аалзар килдібіс, чахсы. Сірер алнындағы кӱн тайғазар парғазар ба? Вы позавчера в тайгу ходили? Я, сірер алнындағы кӱн тайғазар парғазар ба? Да, ну, орта. Чахсы. Кізілер тоғыстың соонаң ибзер маңзырапчалар. Люди после работы торопятся домой. Чахсы. Тут можно тоғыстың вот этот убрать, можно, он даже тут не требуется. Кізілер тоғыс соонаң ибзер маңзырапчалар. Маңзырапчалар, вместо ң, ң пропишите. Маң. Есть ң? Маң. Маңзырапчалар. Да. Прай чахсы, чахсы. Так. Кізілер, ещё тут тоғыс, тут тоғыс не х, а ғ. Тоғыс. Кізілер тоғыс соонаң ибзер маңзырапчалар. Люди после работы торопятся домой. Чахсы прай. Так, сурығлар пар ба пу предложениелер хоостыра, Евгений? Чоғыл. Так, ага, че Оксана? Изеннер. Изеннер. Мох. Сурыбызарға чарир ба, Оксана, сірердең? Киҷе сірер хайда полғазар? Вот, по теме. Киҷе мин тасхар полғам. Хызымнаң хада гуляли. Я, ну, тасхар чӧргебіс, можно так сказать, наверное. Тасхар чӧргебіс. Ага, ну, чахсы, мин, ниме, ну, вообще просто удивился, что вы ещё на улице успеваете хакасским языком заниматься. Так, ну, давайте, че. Палаларым килер неделяда школазар чӧрерлер. Перевод. Дети на следующей неделе в школу будут ходить. Да, школазар чӧрерлер. Ну, там, понимаете, да, ӧ надо написать. Ну, вот у вас там ӧ нету. Как бы чӧрерлер через ӧ. Ага, че. Чайғызын Шира аймахсар чӧргебіс тынанарға. Перевод. А летом в Ширинский район ездили отдыхать. Ага. А теперь точнее постройте предложение. Вот глаголы употребите точнее. Чайғызын Шира аймахсар тынанарға чӧргебіс. Во, тынанарға чӧргебіс. Вот этот вот так называемый инфинитив тынанарға чӧргебіс, вот второй глагол чӧргебіс ставьте на последнее, а инфинитив лучше перед ним. Тынанарға чӧргебіс, кӧрерге парғабыс, допустим, ну и подобные вот примеры. Ну, давайте дальше. Мин йогазар чӧрерге сағынчам. Я на йогу ходить. Я думаю ходить на йогу. Я, вот тут уже употребили правильно. Мин йогазар чӧрерге сағынчам. Да, чӧрерге, видите, да, вы впереди поставили сағынчам, тут правильно. Че? Олар Хыдат чирінзер парбаслар пӱӱл. Так, перевод. Они в Китай не поедут в этом году. Ага, давайте выстраивать теперь, смотрите. Парбас, да? Почему вы употребили лар? Там три варианта. Лар, лер, нар, нер, тар, тер. Парбас, глухой, глухое. Надо прямым. Лар, лер, нар, нер, тар, тер. Видимо, тар, тер надо употребить, да. Смотрите, олар Хыдат чирінзер парбастар. Я, парбастар. Пӱӱл. А теперь по синтаксису. Смотрите, пӱӱл, в этом году, да, надо будет где-то впереди поставить. Олар пӱӱл Хыдат чирінзер парбастар. Вот так будет точнее. Понятно, да? То есть старайтесь. Олар, ага. Олар пӱӱл Хыдат чирінзер парбастар. Вот теперь уже предложение построено правильно. Парбастар, сказуемое, если это глагол, всегда старайтесь поставить на последнее место. Че? Сірер Москвазар хаҷан килерзер? Перевод. Вы в Москву когда приедете? Я, ну, мында прай орта. Сірер Москвазар хаҷан килерзер, я. Можно сірер хаҷан Москвазар килерзер, как бы тоже грубой ошибки здесь не будет. В принципе, всё хорошо, прай чахсы. Че, так, мин ам наа тема пӱӱн чоохтирым, новую тему, сейчас мы идём дальше. Так, ну вот смотрите, у нас идея, я в прошлый раз говорил, да, мы как бы обозначали место, где мы живём, да, Ағбанда чуртапчам, аалда чуртапчам, ибде одырчам, допустим, да, потом двинулись мы с объекта, да, из дома вышли на улицу и, допустим, ибде тасхар парчам. А теперь нам нужно указать, откуда мы идём. Как бы мы вышли, да, уже знаем, куда идти, а теперь откуда. И вот идея, откуда двигаться, она выражается вот вопрос кемнең, от кого? От кого, нимедең, из чего или откуда. Вот. Кемнең, от кого, нимедең, откуда, из чего, да, буквально. И вот употребляются аффиксы даң, дең, таң, тең, наң, нең. Я думаю, понятно, почему три пары аффиксов. Оксана, могли бы пояснить? Можно вас спросить, как вы объясните, когда даң, дең, таң, тең, наң, нең надо употребить? Даң, дең после звонкого, звонкий, ну, окончание на звонкие. На звонкие. Таң, тең. Таң, тең на глухие, наң, нең на сонорные. Да, сонорные у нас сколько звуков? Там три, да? М, Н, Ң. Да, орта, правильно. Орта. Всё, теперь идём и смотрим. Я сначала зачитаю, а потом прочитаете вы, хорошо? Ибдең парксар парчам. Ибдең, смотрите, да, исходно откуда? Парксар, сар вы уже знаете, направление движения. Парчам, в настоящее время. Из дома иду в парк. Кичее тоғыстаң ибзер орай килгем. Вчера с работы, тоғыстаң, ибзер, домой, да, орай килгем, поздно вернулся. В прошедшем времени. Вчера с работы, да. Вчера с работы домой вернулся поздно. Так. Асхыстаң Ағбанға теере чолда 1 час килерге кирек. Асхыстаң, исходно откуда, Ағбанға теере, но Ағбанға мы потом пройдём, теере до Абакана, чолда, чолда в дороге, место, где происходило это действие, 1 час килерге кирек. То есть в дороге нам час надо пребывать или проезжать, да, пробыть. Из Аскиза до Абакана в дороге надо пробыть, проехать целый час. Син школадаң хаҷан килерзің? Школадаң, из школы, хаҷан килерзің? Когда ты из школы вернёшься? Ағбаннаң Хара Тассар чол наҷылалча, наҷылалча, ну, для вас новый глагол должен быть. Обновляется. Наҷылал, корень слова, наҷылалча, обновляется. Так, Ағбаннаң Хара Тассар чол наҷылалча. Из Абакана до Черногорска дорога обновляется. Я как бы просто для примера взял, не то что как бы факт из жизни. Так, столдаң тӱс парған халасты чібе. Столдаң, откуда упавший, да? Тӱс парған, тӱс парған, упавший. Халасты, хлеб. Ты мы тоже будем проходить в последующих занятиях. Чібе, не ешь. Чи ешь, чібе, не ешь. Вы должны помнить вот этот аффикс отрицания. Одыр, одырба, кӧр, кӧрбе, сағын, сағынма. Так, чібе, не ешь. Ипчідең хайдағ ла чоох чаахтар испессің. Ну, тут не в обиду женщинам, как бы я тут что-то думал, думал. Ипчідең, от женщины, хайдағ ла чоох чаахтар, какие только разговоры не услышишь. Из уст женщин какие только разговоры не услышишь. Так. Ну, тут формально я хотел показать, что употребляется вот этот исходное движение или исходный какой-то глагол, указывающий на объект, скажем, не только конкретно какое-то географическое место, это, скажем, Абакан или Харатас или ещё город какой-то, но ещё как субъект ипчідең, допустим, да, вот. Хыйғадаң тартыспа, алығдаң чоохтаспа. Примерно то же самое, то есть по отношению к субъекту, к человеку. Хыйғадаң тартыспа. С умным не спорь. Тартыс — спорь, тартыспа — не спорь. Алығдаң чоохтаспа. Алығ буквально дурак. Алығдаң — с дураком, чоохтаспа. Чоохтас — разговаривай, чоохтаспа — не разговаривай. Так, не общайся, тут правильно, да? Улуғдаң искен чоох аарлығ поладыр. Улуғдаң — от старшего, улуғ буквально большой, старший. Улуғдаң — от старшего, искен чоох — услышанный разговор или слово, аарлығ поладыр, аарлығ — дорогой, поладыр — обычно бывает, переводится. Ну, в русском языке из уст старшего сказано слово ценно. Ценным бывает, как бы, да, поладыр. Аарлығ поладыр буквально ценным бывает, переводится. Пу айнаң сығара піс тынанчабыс. Айнаң сығара. Ай — месяц. Пу айнаң — с этого месяца, піс тынанчабыс. Мы отдыхаем. Ну вот этот «піс» вы уже знаете. Піс тынанчабыс на настоящее время. Пістің ӱгредіг 8 частаң сығара пасталча. Пістің ӱгредіг, я пока говорю слово «занятие», постоянно употребляю «занятие», «занятие», но по-хакасски, точнее говоря, лучше сказать «пістің ӱгредіг». Наше занятие 8 частаң, ну, некоторые сағаттаң сказали бы, да, сығара пасталча. Наше занятие начинается с 8 часов. Так, ну, в общем, такие примеры употребления. Давайте, Юля, с вас начнём. Так, я сейчас чуть-чуть. Так, да. Прочитать надо будет тексты, Юля, че. Ибдең парксар парчам. Киҷе 9-таң ибзер орай килгем. Асхыстаң Ағбанға тире чолда 1 час килерге кирек. Чолда 1 час. Ещё раз можно? Чолда 1 час килерге кирек. Син школадаң хаҷан килерзің? Ағбаннаң Харатас чол наа чылалча. Так, ещё раз. Ағбаннаң Харатассар. Ағбаннаң Харатассар чол наа чылалча. Наа чылалча, наа чылалча. Наа чылалча. О, ортаң. Столдаң тӱс парған халасты чібе. Ипчідең хайдағ ла чоохтар испессің. Ага. Чоох-чаах — это буквально разговоры-болтушки, ну, условно, да, разговоры-преразговоры, такие вольные, в общем, вольное общение. Так, ещё раз. Ипчідең хайдағ ла чоох-чаахтар испессің. Ипчідең хайдағ ла чоох-чаахтар испессің. Испессің, испессің. Испессің. Во. Хыйғадаң тартыспа, алығдаң чоохтаспа. Алығдаң чоохтаспа, чоохтаспа. На о. Алығдаң чоохтаспа. Чарир. Улуғдаң искен чоох аарлығ поладыр. Улуғдаң искен чоох. Ещё раз. Улуғдаң искен чоох аарлығ поладыр. Не искен, а искен, искен. Улуғдаң искен чоох аарлығ поладыр. Че. Пу айнаң сығара піс тынанчабыс. Пу айнаң сығара, айнаң сығара. Пу айнаң сығара піс тынанчабыс. Чахсы. Пістің ӱгредіг 8 частаң сығара пасталча. Чахсы. Че. Так, Евгений. Ибдең парксар парчам. Киҷе 9-таң ибзер орай килгем. Чахсы. Асхыстаң Ағбанға теере чолда 1 час килерге кирек. Чахсы. Син школадаң хаҷан килерзің? Ағбаннаң Харатассар чол наа чылалча. Ещё раз. Ағбаннаң Харатассар чол наа чылалча. Ағбаннаң Харатассар чол наа чылалча. Чахсы. Столдаң тӱс парған халасты чібе. Тӱс парған халасты, тӱс парған. Тӱс парған. Ипчідең хайдағ ла чоох-чаахтар испессің. Хыйғадаң тартыспа, алығдаң чоохтаспа. Так, ещё раз. Хыйғадаң тартыспа, алығдаң чоохтаспа. Хыйғадаң тартыспа, алығдаң чоохтаспа. Чоохтаспа, чоохтаспа. Чоохтаспа. Чахсы. Улуғдаң искен чоох аарлығ поладыр. Пу айнаң сығара піс тынанчабыс. Пу айнаң сығара піс тынанчабыс. Пу айнаң сығара піс тынанчабыс. Пістің ӱгредіг 8 частаң сығара пасталча. Ну, прай чахсы, так. Наталья. Кӧрче. Ибдең парксар парчам. Киҷе 9-таң ибзер орай килгем. Асхыстаң Ағбанға тире чолда 1 час килерге кирек. Чолда, не чол. Син школадаң хаҷан... А, Наталья, тохтаңар. Чолда. Асхыстаң Ағбанға тире чолда 1 час килерге кирек. Давайте ещё раз. Чолда 1 час килерге. Асхыстаң Ағбанда тире чолда 1 час килерге кирек. Чахсы. Так. Син школадаң хаҷан килерзің? Син школадаң хаҷан килерзің? Аха. Ағбаннаң Харатассар чол нанҷылалча. Во, наҷылалча, наҷылалча. Наҷылалча. Обновляется. Столдаң тӱс парған халасты чібе. А, не, кӧріңер, столдаң тӱс парған, не тӱс парған, а тӱс парған халасты. Столдаң тӱс парған халасты чібе. Во, ам чахсы. Так. Аха. Ипчідең хайдағ ла чоох-чаахтар испессің. Аха, испессің, испессің. Испессің. Хайдағдаң тартыспа, алығдаң чоохтаспа. Хыйғадаң, хыйғадаң. Хыйғадаң тартыспа, алығдаң чоохтаспа. Так, ещё раз. Хыйғадаң тартыспа, тартыспа, алығдаң чоохтаспа. Аха. Хыйғадаң тартыспа, Во. алығдаң чоохтаспа. Алығдаң чоохтаспа, чоохтаспа. Тут уже ударение на о. Чоохтаспа. Во, ещё раз можно? Я. Хыйғадаң тартыспа. Во. Алығдаң чоохтаспа. Во, во, уже лучше намного. Улуғдаң искен чоох аарлығ поладыр. Улуғдаң искен, искен, ещё раз. Улуғдаң искен чоох. Улуғдаң искен чоох. Искен. Аарлығ. А, смотрите, у вас получается искен, искен — это выпивший. А надо искен. Ещё раз. Улуғдаң искен чоох аарлығ поладыр. Пу айнаң сығара піс тынанчабыс. Так. Пу айнаң сығара піс тынанчабыс. Во, пу айнаң сығара піс тынанчабыс. Ещё раз можно? Піс айнаң сығара піс тынанчабыс. Так. Пістің ӱгредіг 8 частаң сығара пасталча. Я, пістің ӱгредіг 8 частаң сығара пасталча. Ещё раз. Пістің ӱгредіг 8 частаң сығара пасталча. Чахсы. Так, чахсы. Так, давайте теперь Оксана. Так. Ибдең парксар парчам. Киҷе 9-таң ибзер орай килгем. Чахсы. Асхыстаң Ағбанға теере чолда 1 час килерге кирек. Чахсы. Син школадаң хаҷан килерзің? Чахсы. Ағбаннаң Харатассар чол наҷылалча. Ағбаннаң Харатассар, Харатассар. Ещё раз. Ағбаннаң Харатассар чол наҷылалча. Наҷылалча, наҷылалча. Наҷылалча. Чахсы. Столдаң тӱс парған халасты чібе. Так, смотрите, столдаң тӱс парған, столдаң тӱс парған халасты. Столдаң тӱс парған халасты чібе. Ага. Так, только, конечно, надо, вот я как бы акцентировал на ӱ, да, столдаң тӱс парған халасты, тӱс парған халасты чібе. Столдаң тӱс парған халасты чібе. Чахсы, так. Ипчідең хайдағ ла чоох-чаахтар испессің. Ипчідең, ипчідең. Ипчідең. Ага. И Ипчідең хайдағ ла чоох-чаахтар испессің. А, испессің, испессің. Испессің. Ам чахсы, че. Хыйғадаң тартыспа, алығдаң чоохтаспа. А, чоохтаспа. Чоохтаспа. А, можно ещё раз попросить? Хыйғадаң тартыспа. Хыйғадаң тартыспа, алығдаң чоохтаспа. Во, ам хандыра. Улуғдаң искен чоох аарлығ поладыр. Я, улуғдаң искен чоох аарлығ поладыр. А, ещё раз можно попросить? Улуғдаң искен чоох аарлығ поладыр. Чахсы. Так, и? Пу айнаң сығара піс тынанчабыс. Так, и последнее предложение. Тут у нас времени чуть-чуть. Пістің ӱгредіг 8 частаң сығара пасталча. Пасталча, ага. Че, ибдегі тоғыс. Домашнее задание. В общем, смотрите, вот теперь на эти аффиксы надо будет составить подобные предложения. Хорошо? С употреблением уже тем, которые мы прошли вот в прошлые. Вот эти вот три аффикса места, -да, -деек, ибде, тоғыста, вот, Асхыстар, Черногорказар, Хара Тасар, это аффикс направления, да, и сегодня. Вот, с употреблением этих трёх аффиксов. Но времена вы уже знаете: прошедшее, настоящее и будущее времена. Хорошо? Давайте по шесть предложений. Че. Алты предложение. Ну, алғыс ползын килген ӱчӱн, спасибо за то, что пришли. Таңда 8 часта тоғасчабыс, иирде 8 часта, поняли, да? Завтра вечером в 8 часов тогда встречаемся. Че, паза тоғасханҷа, Ирина, ниме, я хотел бы вас спросить, слышно было, нет? Можете отреагировать на меня сейчас? Ирина Абдина. Так, ну ладно, потом мы с вами пообщаемся. Че, анымҷохтар, пасхаларына прайзына. Паза тоғасханҷа таңдағы читіре. Пӱӱн занятие тоозылча. Че, анымҷохтар. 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 Че. Анымҷохтар.